Let me see the deer head. What? What is it, Rex? What is it? What is it? You want to come up? Come on. Come on. I'll leave it here. Come on. Come on, buddy. Look at him. Come make nice. Look. Nice. Look. Nice. Nice. Nice, Rexy. Come here. Come on. You're a nice little doggy. Ha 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 ha